Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская. Пултаруллӑ ҫамрӑксене тупса палӑртас тӗллевпе республикӑра тӗрлӗ конкурс ирттереҫҫӗ. Акӑ Чӑваш наци конгресӗ ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне халалласа Ҫӗнӗ хум конкурс ирттерет. Ун пирки паян Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗпе, Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн пайташӗпе, ӗҫ тӑвакан комитет председателӗн ҫумӗпе Геронтий Никифоровпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Геронтий Лукьянович. Сире те сывлӑх сунатӑп. Геронтий Лукьянович, ҫӗнӗ хум конкурса кӑҫал ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне халалланӑ. Ҫавна май ӑна ирттерес йӗрке улшӑнать-и? Паллах, улшӑнать. Кӑҫал вӗт-ха пирӗн республикӑра ҫулталӑка ӗҫ ҫынни ҫулталӑкӗ тесе ят панӑ пирки эпир хамӑр конкурсӑн тематикине те урӑхлатрӑмӑр. Вот уйрӑмрах ман ҫак темӑсем палӑртсах хӑварас килет. Тӑван енӗн ӗҫре палӑрнӑ ҫыннисем е тата ӗҫ ҫынна илем кӳрет. Унсӑр пуҫне, паллах, пирӗн ҫак темӑсен шутӗнче, йышӗнче тӑван шкул, юратнӑ вӗрентекен те пур, атте-анне пархатарӗ те, тӑван кил ӑшши те, ҫавнашкалах тата тӑван чӗлхен ыйтӑвӗ те тухса тӑрать. Мӗншӗн тесен паянхи вӑхӑтра вӗт-ха чӗлхе ыйтӑвӗ те ҫивӗч тӑрать. Эпир ӑна ҫапла палӑртрӑмӑр. Ют чӗлхене мар, тӑван чӗлхене пӗлнин шӑпин ун пуласлӑхӗ мӗнле-ши терӗмӗр. Вара ҫак ӑмӑртӑва эпир ҫак тӗллевсемпе палӑртрӑмӑр. Литература та ӳнер ӗҫне анлӑрах ачасене явӑҫтарасси. Паллах, ҫак конкурс ӑмӑртӑвӗнче ашшӗ-амӑшӗсен пулӑшӑвӗ те кирлех пуль тетпӗр. Тата ҫамрӑк ҫыравҫӑсен ӑсталӑхне те пирӗн вӗт-ха тӗрӗс ҫул ҫине кӑтарса тӑратасси. Ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрле ҫак конкурса хутшӑнакансен жюрисен йышӗнче паллӑ писательсем, художниксем тата республика тава тивӗҫлӗ учительсем те пулӗҫ. Халиччен ҫак конкурс вӑл мӗнле ятпа иртнӗ вӑл? Ага, тӗрӗс ыйту ку. Ҫак халиччен эпир 1997 ҫулта астӑватӑп Петр Петрович Хусан, Петр Петрович Хусанкай ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Вара эпир Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ писателӗпе Георгий Иванович Красовпа малтан ҫак Хусанкай ячӗпе ирттерес тенӗччӗ. Анчах вӑхӑчӗ иртсе кайрӗ те тепӗр ҫул 1998 ҫул ҫитрӗ. Вӑл ҫула астӑватӑр пуль, Иван Яковлевич Яковлев 150 ҫул ҫитни чыслама ирттерме палӑртрӗҫ. Вара эпир те Юрий Иванович Красновпа ҫак пултарулӑх ӑмӑртӑвне букварьтен илемлӗ литературӑна ҫити ятпа ирттерес терӗмӗр. Чӑнах та, ҫав эпир пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн йӗрки хатӗрлесе ҫитертӗмӗр. Ӑна эпир министерство урлӑ шкулсене ҫитертӗмӗр те пирӗн пата ҫав малтанхи ҫулах пӗр ҫӑраллӑ ӗҫ килчӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Унта сӑвви те, калавӗ те, пьеси те, очеркӗ те пулчӗ. Вара ҫулсерен эпир кашни ҫул ӑна ирттерсе пытӑмӑр. 15 хут ирттертӗмӗр. Кӑҫал эпир улӑштартӑмӑр та ҫӗнӗ хум терӗмӗр. Ку тата хӑйне евӗрлӗрех. Вара хум вӑл Атӑл хумӗнчен пуҫласа ҫак Хура тинӗс хумӗ таранах ҫиттертетпӗр. Мӗн ҫапла калатпӑр? Мӗншӗн тесессӗн ҫак пултарулӑх ҫӗнӗ хум конкурса эпир хамӑр республикӑра кӑна ачисене кӑна мар, республика тулашӗнчи ачасене те вӗт-ха явӑҫтаратпӑр. Вӗсене эпир хамӑр ҫак конкурса хутшӑнма йыхравлатпӑр. Апла пулсан ҫак конкурса ытти регионсенчен те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Тутар пулсассӑн та вӑл, мӑкшӑ ачи пулсассӑн та пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӑл вара пирӗн вӑл регионсен хушшинчи пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ пулать. Конкурсӗ вӑл пирӗн чӑвашла иртет. Чӑвашла ҫыракан ача, паллах, вӑл тутар ачи те пулма пултарать, вырӑс ачи те пулма пултарать. Пирӗн кунта чару ҫук, анчах ӗҫӗсем пурте пулмалла чӑвашла. Но ӳкерчӗкӗ, паллах, ӗнтӗ вӑл. Ал ӗҫӗ. Ал ӗҫӗ те вӑл, паллах, ӗнтӗ хуть те хӑш халӑх ачи те хутшӑнма пултарать. Анчах ҫав чӑвашлӑх сӗмӗ ҫеҫ мар кунта ӗнтӗ, паллах, хӑй мӗнле курать вӑл ҫут ҫанталӑк илемне унта, е вӑл каскалса чутласа кӑларма пултарать. Калӑпӑр, вот пӗр-пӗр йывӑҫ туратӗнчен е шӑрҫаран ҫыхма пултарать, е тӗрлесе те, паллах, кунта ытти халӑх ачи те хутшӑнма пултарать. Миҫе ҫулти ачасем хутшӑнма пултараҫҫӗ конкурса? Ҫапла, ҫак конкурса тӑххӑрмӗш класран вӗренекенсем, вӑл, паллах, вӗсем 13-14 ҫулхисем те вӗсем, шкул ачисем тӑххӑрмӗш класран пуҫласа 11-мӗш класс таран вӗренекенсем тата тепӗр ҫак пирӗн пур кунта лайӑх реклама. Ҫак лайӑх реклама номинацие вара студентсене те явӑҫтаратпӑр. Студенчӗсем, паллах, вӗсем техникумсенче вӗренекенсем те пулма пултараҫҫӗ тата аслӑ шкулсенче вӗренекенсем те хутшӑнаҫҫӗ. Эпир ҫак конкурсӑн условинче ӑна эпир палӑртрӑмӑр. Ҫав конкурс положение эпир халь Чӑваш наци конгресӗнче пӑхса тухнӑ. Пирӗн хисеплӗ президент Николай Федорович Угасов ӑна ырӑ ҫул сунчӗ. Ӗнер эпир пултӑмӑр вӗрентӳ министерствинче. Владимир Николаевич Иванов хамӑр министрпа та калаҫрӑмӑр. Халь вӗсем патӗнче пӑхса тухаҫҫӗ те кӗҫ-вӗҫ ҫак ыйтӑва эпир пӗрле ирттерсе татса парӑпӑр. Конкурса хутшӑнас текенсен ӗҫсене ӑҫта ярса памалла? Ӑна тата ҫак конкурс йӗркипе ӑҫта паллашма пултараҫҫӗ? Вот малтан калам-ха ӗнтӗ, вот пирӗн терӗмӗр ҫичӗ номинаципе иртет терӗмӗр. Вот ҫав номинацисен ячӗсем те хӑйне евӗрлӗ. Лайӑх сӑвӑ, лайӑх калав, лайӑх пьеса, лайӑх очерк, илемлӗ ӳкерчӗк тата лайӑх ал ӗҫӗ. Вара ҫак ӗҫӗсене вӗсем, паллах, е электрон варианчӗпе, электрон адресӗпе, паллах, ал ӗҫ ӑсталӑхне хӑйне, паллах, почта урлӑ наци конгресне мар, Тантӑш хаҫат редакцине ярса памалла пулать. Вӑл пичет ҫуртӗнче, вӑл пирӗн Тантӑш хаҫат редакцийӗ улттӑмӗш хутра. Ана вӗсем е пырса пама пултараҫҫӗ, е ҫав компьютерпа пичетленӗ ӗҫӗсене электрон варианчӗпе ярса пама пултараҫҫӗ. Тата ҫакна хушса каламалла, конкурсӗ вӑл пир ӑмӑртӑвӗ нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫланать те ака апрель уйӑхӗн вуннӑмӗшчен пырать. Ҫавӑнпа эпир вӗсене мӗнле пӗлтеретпӗр ачасене, ӗҫе конкурса хутшӑннӑ май апрель вуннӑмӗшчен ярса памалла. Конкурс ҫӗнтерӳҫисене эпир кӑҫал ака уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫав 28-мӗш е 29-мӗшӗнче ятарласа пухса чыслатпӑр. Чысласси, паллах, вӑл ӗнтӗ е Чӑваш наци конгресӗнче пулӗ-и вӑл, е Чӑваш наци библиотекинче ун пирки эпир ҫак маттур пултаруллӑ ачасене ятарласа уйрӑмӑн пӗлтерӗпӗр. Асӑннӑ конкурсра сирӗн ытларах мӗнле ӗҫсем курас килет? Пирӗн тӗллев шкул ачисен йышӗнче сӑвӑ-калав тата паянхи пурнӑҫа ҫутатса паракан очерксем курас килет. Тепӗр япала каласа хӑварам-ха. Каларӑмӑр-ха, 15 хут ирттертӗмӗр тепӗр букварьте илем литература ҫити. Ҫавӑнта ҫулсерен 4-5-6 пьеса кӑна килетчӗ. Вот ман ҫав шкул ачисене вӗрентекене чӗнсе калас килет. Ачасене пӗчӗкрех интермеди, пьеса ҫырма та хӑнӑхтармалла. Вӑл хӑйне евӗрлӗ жанр вӗт-ха вӑл. Ҫавӑн пекех. Геронтий Лукьянович, конкурса тӑратнӑ чи лайӑх ӗҫсемпе ӑҫта паллашма май килӗ? Вот чи лайӑх ӗҫсемпе паллашма май килӗ малтан Тантӑш хаҫатра пичетлесе пырӑпӑр. Унтан вара Тӑван Атӑл журналта тата Халӑх шкулӗ журналта. Унсӑр пуҫне чи лайӑх ӗҫсене эпир вара Чӑваш наци конгресӗн сайтне те вырнаҫтарӑпӑр. Уйрӑммӑн тата ҫакӑн евӗрлӗ эпир кӗнеке те пичетлесе кӑларма шутлатпӑр. Ку пирӗн ҫак кӗнеке букварьтен илемлӗ литературӑна ҫити конкурс ҫӗнтерӳҫисен кӗнеки вӑл. Ҫавнашкал кӗнекене кӑларма пултарма эпир Николай Федорович Угасовпа калаҫатпӑр та май килӗ тесе калама пултаратпӑр. Тата юлашки вӑхӑтра уйрӑмах ҫамрӑксем хушшинче чӑвашла ҫыракансен йышӗ чакса пырать. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар ӗнтӗ вӑл. Ҫак ыйтӑва татса парас тесессӗн мӗн тумалла-ши? Паллах, ҫав ҫыракансен йышӗ чакса пыни тата унсӑр пуҫне писатель поэчӗсем ватӑлса ҫитрӗҫ, хамӑрах куратпӑр. Вӗсен йышне ҫамрӑк хум кӗртес тесессӗн ҫак конкурс ирттернинче ҫителӗксӗр пуль вӑл. Кун пирки пӗр ҫул ҫакӑн пек. Пирӗн республикӑра писательсен союзӗ тӑватӑ союз. Вот вӗсен вӗт-ха уйрӑм та ӗҫлемелле пуль. Вӗсен те пуль ҫав ятарлӑ ҫак ҫыракан ачасемпе канашлу-и, ҫавра сӗтел, семинар та ирттермелле. Епле ҫамрӑк куратӑп ӑна. Ӑна эпир те хутшӑнма пултаратпӑр конгресс ӗҫтешӗсем. Тата, паллах, хавхалантармалла. Хавхалантармалла. Эпир хамӑр та вот ҫак конкурс ҫӗнтерӳҫине хавхалантарма шутлатпӑр. Пирӗн халь ӗмӗтре, вӑл шутра та пур-ха ӗнтӗ вӑл, чи лайӑх ҫыракан калав е пьеса, сӑвӑ ҫӗнтерӳҫӗсене эпир. Канма, кӗрен паруса тӳлесе путевка пама та халь палӑртрӑмӑр. Хавхалантармалла вӑхӑтра, асӑрхамалла, хавхалантармалла, вӑхӑтра пулӑшса пымалла. Чӑваш чӗлхи вӗрентекенсен тата ытти предмет учителӗсен те ҫавнашкал пултаруллӑ ачасем пур пулсассӑн вӗсене ӗҫлеме майсем туса памалла тата вӗсемпе уйрӑммӑн ӗҫлемелле. Мӗнех, Геронтий Лукьянович, тавах сире пирӗн патне вӑхӑт тупса килнишӗн. Хӑвӑр та тавах. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пулччен.